Bueno, mis amigos, por aquí paso a mostrarles nuevamente que ya está instalado el mecanismo accionador de válvula, ajustado. Ya las válvulas también están ajustadas ya, el ajuste correspondiente como nos recomienda el fabricante en el manual técnico. Entonces vamos a proceder a tapar, a instalar la tapa superior de la caja balancines y a instalar los accesorios